Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Кивӗ Тутайкассинче пуснӑ Ҫӗпӗр язвипе чирлӗ вӑкӑр аш-какайне Шупашкар тӑрӑхӗнчи Явӑшра тупнӑ. Ветеринари службинче тӑрӑшакансем унта васкавлӑ ҫитсе мӗн пур аша крематорта ҫунтарса янӑ. Кивӗ Тутайкассисем вӑкӑра интернетри пӗлтерӳ урлӑ кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче туяннӑ. Кӑшт ӳссен ӑна какая янӑ, сутлӑха кӑларнӑ. Выльӑх пуснӑ икӗ ҫыннӑн Ҫӗпӗр язви пулнине палӑртнӑ, вӗсене тӳрех сыватмӑша вырттарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫак тӑрӑхра пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен карантин. Унта халӗ те блокпостсем ӗҫлеҫҫӗ. Килен-каян транспорта ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи хӑрушӑ ҫак чир ача сачӗсемпе пӗлӳ ҫурчӗсенче сарӑлас хӑрушлӑх ҫук терӗ. Кам выльӑх-чӗрлӗх усрать, интернетпа выльӑх-чӗрлӗх илмелле мар. Илсен те ветслужбӑна систермелле, каймалла. Ҫавӑн пек хӑрушлӑ чирсемпе бешенство тепӗр, Ҫӗпӗр чирӗ тепӗр, унта контроля выльӑхсене илсе профилактический вакцинацисем илмелле. Усем пурте пирӗн бесплатно тепӗр, укҫа тӳлемелле мар. Но кашни выльӑха вакцинаци тумалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.